Sinton Kanai Naki Kadauko one pin negus ni Kamatka office yung deputy commissioner. Nega katratari match ajar pondru wana hini hawita uka kam DSC kam pun kumo kapai ba da MK advertisement ko da penbana ke DSC nado ke art pangnyau tarik Oktober arjar pausan hayta waga grade 3 waga grade 4 post te adin kete wan da mi cha office da penmi ngika korin jendam hando haka art November arjar pausan ko da extend ki ya ke advertisement wa ka juk ko da mention ki wato do ki 3 district ku apply no yakiniki grade 3 wa grade 4 kam wada advertise te like por kisni kam tu na do ke November hado ni kisni dep te lion poi cha ke meeting yang DC level wada M ginang mi kmat na do MLA bat ki MDC bat ki concern stakeholders na do ki DSC le ko da kut meeting DC wada penman haka arpong nyau tarik November ajar pausan te haden itu DSC lembau DC da talk ki cha ke personal department with what cha ke home political department te juba wada yo deputy commissioner Roman Charman to na ka home political department ko mcha ki ukhang ya ke internet ni da kwa eda uki home political department to utut ki services support district untuk wakwa ipen tu ki services support ke district hendai kwa ipen bahaya ke DSC hawi to ni tai daw te dawa ikang internet dekat wam cha home political department te ya ketai ke bentale da pentim DC wato kamte jubab ke DC te ole da kular wato udang pajun mutulan wato agatai ke meeting ko waya chem ha ke atnya dombar da kular wato lep cha ke home political department dang tu di ki lat ko pen bahaya ke ni ke benta tidak pen kemu le cak personal department kalau tom yo jubab na ke personal department tidak pen kemu o jubab ki kamu man kata hado ni kesni kita ki benta ku ada rai na lor ki kan nyau tili ki point sak atong nyau nombar jar pausan em move ki any step hawi to wagatai kamu man kata ke next stage ku man ke first stage ko yato recruitment process ke written wa ki benta hado ni sni MP ke ya ko ka DSC kud meeting ko kamu da khana u deputy commissioner ne teda ongai u da bo de gajing tho ni ha kwa u him thia ki kam warro kam wada kular ki chopai ba kam wada like press release ki to meeting kam wada khana pai ba ki wato UM ke information teda tho kwa UM ya pun kam ya kan digat solution to be implemented in letter and spirit to do gajing tho henry pun le ida ka kam tu di sida kular u him khia ya kani te ke ya ke step u himu dang pentiban u changa wa chau sarker copai ba le mana yo jingti ban kete pentip copai ba ke yu le ki lor ke ni ha chwa us dang ki khnang wan ra ko ya ke jing chngai bat ke jing MCN ya ki wa apply kre kat kam ke ni advertisement ko mi adu nin snam to he jing to wa tu ko wa ong phi de yo phi ya ka jing tip to wa kat ya ke internet ye gi u pendo te kat kam ke jing sang thu yang phi tum em ke ke jing ta hay jing to wan wa te ke jing tawa ke yang phi ni ha kam ong te de wa phi wa to pendam ke internet tu da ye ke ni ke jing tawa ke yang phi mot de ong gi to om gi kre kam te em ne na ke liang ke yang phi wa phi klam hay jing to wa ke ni na do ka tai ke meeting ida pensnau I kwa lemye gu khang te em ki jamas te da ongun tu dang him jing kenyu kate na ki kanungut ki apply kat nu tili ki institution MKam ki dapan kumo le wa lem cha khang internet henry pen kre kam de ka jamar ya kete le ongu I upajan okam nu jai nang pai wi akam hagini ke poro da dep aga ta meeting da ongi I upaya ke dor mur ke yong kale ibisman convenient la DM ko ha ke budget yong ke ha ke bor ke yong ukam DC la ni hapok ke district yu thulat I diki ki lat yu pen bahaya ke te ke beta te he ji to wan wa ke kini ke jing lai ti ke yang phi ha kam wa de yoi mot ka tu jan dap snem kini ke jing lai ti yang phi jing to wa ke RTI we kini ke reformation ko wa kwa phi pen baha pen met ko kini ke district te I yu ba yu to wa mot cheneng mu per chang phi wa lai te em ne ka kam ke ji klam ke yang phi ha kam yoi he tu port ko de phi wa market u man le u advocate the ong piu to wa jia kamon mut o live chine em ne ka liam ke yong phi mut ka step ko kwa piu u live chine hi jing to wa ka ni ka kam district selection committee kwa yu la chitai kete to in concern of the war of the state hu wi pen bhala de ki benta ko kini ki benta ko I rai em ki benta ko approval nei na nei dekat dia kata to kama jing sakhet wa to keni ke recruitment process wa ada advertise kama da oman tu na do Oktober ko extend sedu November wa to na to usdang ki pai ba le dam keli ki le usdang de
te kat waktu concern ya kenika advertisement kom hoide uslam go sedang tedang pelajing mood do ya kenika advertisement pat ku waktu had district te chong ha gate gerai lada kamnu ujubab bisi halor kenik memberenda muda bo ne pai chua sedang kamnu leki te sna tho kamada ong ni adep em ko yi ki kamada ong chua hai ki waktu em ke short term reformation ko yi ki le wood M1 ke long term reformation te chong ha kete ki kamnu ke division UABC halot ni memorandum depan pain o kamnu ke comment te yu pentip la luti ona chaka state level te kwa le pentip chopai ba kam tam ya gitu ki wa apply kam kai ya kini advertisement ko ada dep o man ko da slam ko khud ki ya ke written stage la ni ki stage ong geni kamada ong disi tu kwa ba him kya pendep perchang pendep ha kini kadang rang ke sun beneng tang kejing kepat bat kejing MCN ke api kadang untuk kuat delay ki Henry ku ada em ke rai em ke reformation Henry ku mji ku sedang klaim pun krek kam to la krek kam la sedang ki klaim krek kam tapi em jing mut ku dia lang yo kam pen pai bai the him kai ni ke kabu muslim day hopefully by April usdang ya ke next stage yang ni ke advertisement ke pa dia pi snau ba pen krek ba yu krek chitom ham yu luti di uja kam chaden kam ko rai em ke reformation kerkom prepare pele am yu luti de uja kama chaden hingga kabu krek chitom yu yok yu so yu watiam ke cibenta le kam gajing tipu wa ke nu warok kini pemerdam HDC da ikopi ba ila chaginong mikmat yong hi ta gibi ke benta ko yo ya chamu nu binong mikmat u payu skermen cela da ong yu to kam yo kopi u karu em yu aga meeting le da him kia yu em gi benta ko da yu jumut ule bo CM hopefully lada kamu respond janu ngaja janu UDC wa kinong mikmat nang ya communicate kita hopefully I'll get a good response on that matter also.